Niça que Paul Riquet creèt lo Canal dau Miègjorn. Lo trabalh comencèt en genièr de 1767 per anar d'una mar a l'autra e dubrir lo Canal Reial de Lengadòc. La vision classica dau canal es aquela, una aiga suala enrodada d'arbres que presenta son camin plan d'un esclús a l'autre per passar de Miègterrana a Ocean. Mas en 1773, lis elegits de Carcassona vouguèron pas pagar li 100 000 liuras demandadas per Paul Riquet. Avián paur de l'epidemia de pèsta. Mas s'avisèron lèu que lo canal portava de riquesa a Narbona, Trèbas e Castèlnòu d'Arri. Donc, en 1788, comença lo chantièr, arrestat per la Revolucion e représ en 1799 per crear 7 quilomètres de la deviacion dicha Canal de Carcassona, inaugurada en 1810. Uèi, es sus la partida doblidada dau Canal Reial que vos menam. Son donc li vestigis de l'ancian canal qu'anam descubrir aicí en jaune, tot lo long dau canal dessenhat aquí en negre. Son a la bifurcacion amb le Canal del Rei, que part dins le Cambal, a droita, e a gaucha avèm lo Canal de Carcassona, que comença aquí e qui va jusqu'a l'esclusa simpla del Fresquèl, a la sortida de Carcassona, 7 quilomètres. Aquí son al costat de l'épanchoir de Foucault. Alors, qu'es aquò un épanchoir? Un épanchoir es aquò davant, es una finèstra qu'es al fons de la cuveta del canal e quand se durbís amb una manivèla, quand un tipe fa virar la manivèla, e ben, la finèstra se durbís al fons del canal e l'aiga se'n va dins una rivièra que vese daval al fons, que s'apèla la Soma. La Sauma va rejónher lo Fresquèl, que va rejónher l'Auda. Dins aquel bosquet i aviá l'eclusa tripla de Foucault. Le canal de Riquet devalava dins aquela vinha aquí e anava tot dreit jusqu'al bureau du canal. Aquí son al Foucault, le bureau du canal, qu'èra una campanha a Foucault, ont i aviá una chapèla aquí, la chapèla Saint-Louis, ont le tipe qu'èra sul canal s'arrestava per priar a la chapèla aquí. E aquí i aviá un grand entrepôt pour les marchandises. E èra just a costat de l'ostal de Monsieur Mirand, qu'èra aquel ostal que vesèm aquí. Vesèm la cuveta del canal que passava aquí. Apèi la mòrt de Riquet, es son filh, Joan Matiàs, qu'acabèt lo canal. Mas fòrça lèu i aguèt imperfeccions. Lo filh demandèt que Vauban vengue e fague un rapòrt per dire ce que caliá faire per adobar lo canal. Vauban faguèt d'aqueducs per faire passar l'aiga de las rivièras tot lo canal per pas mesclar aiga de plèja e aiga del canal. Aquí la buta de l'aquaduc e aquí vesètz onte passava lo canal dau Miègjorn, que ara es la Rocada, e lo canal anava jusca a la comuna de Gojens. Sèm a costat de l'eclusa de Vilaudí, que se ditz tanplan l'eclusa de la Chaux, e som a costat de la bodula 71, qu'èra en riva gaucha del Canal del Rei, e aquí vesèm l'anciana proprietat de Riquet, amb l'anciana cuveta qu'èra a droita aquí, e a gaucha avèm la limita de proprietat, amé la Bodula, qui es just a costat de ieu. Aquí es la sola causa que rèsta de l'anciana esclusa de Vilaudí. Sèm a la pòrta senèstra aval. Aquí vesèm le chardonnet, aquela pièra aquí, es le chardonnet de la pòrta, e al fons i aviá una crapodina ont se pausa le matorion, qu'es l'axe de la pòrta, se vira d'un costat tampat e d'un costat dubèrt. E quand es dubèrt, la pòrta es dins l'emplaçament darrièr ieu, aquí. Là, on est à la sortie aval de l'écluse de Vilaudí. Et donc là, on a le bief de l'écluse du Fresquel simple, qu'on va retrouver tout à l'heure. Et c'est à cet endroit-là que l'ancien canal et le nouveau canal de Carcassonne vont se rencontrer. Donc on est dans le dernier bief avant d'arriver à l'écluse simple de Fresquel. Aquí al Fresquel, Fresquel arribava cap amont, just en dessós de Pontil, e passava de l'autre costat per anar en dessós de Pont Roge. Lo Pont Roge èra l'ancian camin que sortissiá de Carcassona per anar cap aval vers Masamet. E al mièg, aquí, Riquet aviá fait una chaussée, una paishèra, e l'aiga passava par dessús sur çò que s'apèla un déversoir. Un déversoir fa passar l'aiga del canal par dessús e se geta en dessós dins la ribièra que i a just darrièr. Los òmes e los chavals passavan par dessús sur un pichon pontil amé un vintenat d'arcas per pas chaupinar dins l'aiga en dessós. Ara, aquel panchoir marcha pas mai. Vesèm aquí la joncion entre l'ancian canal e lo novèu. Sèm en amont de l'esclusa simpla de Fresquel e a drecha anam veire lo bief mai pichon dau canal dau Miègjorn que fai 105 mètres. Un bief es la porcion de canal entre doas esclusas. E la rota del Menerbés passa en dessús. Lo Fresquel arribava aquí. Aquí vesèm la Badorca, onte i a un esclusier permanent de VNF, Voies Navigables de France, que gerís lo canal dempuèi 1991. La cabina es nauta per çò que pòt aver la vista sus li doas esclusas e vei arribar toti li batèus e li pòt gerir. Comanda li pòrtas que se dubrisson quand li nivèus d'aiga son parièrs. En estiu, pòt i aver jusca a quatre pichons batèus dins lo sas. Una esclusa simpla ten doas pòrtas. Una cremalhèra permet de dubrir li vantèlas, de pòrtas guilhotina que tapa un trauc, una fenèstra, e quand, emé lo verin, òm la dubrís, l'aiga dintra per equilibrar li nivèus d'aiga. Li pòrtas se barran en V vers la partida amont per s'opausar a la butada de l'aiga e se blocar emé de lenha que se cofla d'aiga e s'estanca. Riquet a fach d'esclusas de forma ovoïda per evitar que la pression fague tombar li parets. Se ditz esclusa per un sistèma complet que permet de montar d'un sas inferior a un superior. Pòt èstre constituada de doas pòrtas en un sas e, coma aquí, de tres pòrtas en un sas. Aquò permet de recuperar, racheter en francés, una autor d'aiga entre lo bief amont, superior, e aquel lo bief aval. Lo bief es l'espaci que separa doas esclusas. Aquí, avèm doas esclusas que son desseparadas per lo bief mai cort dau Canal dau Miègjorn. Sus la partida aval, una esclusa a un sas, l'esclusa simpla de Fresquèl, e l'autra esclusa dobla, una esclusa es totjorn facha d'au mens doas pòrtas. A cada sas fau apondre doas pòrtas. Lo maximum estent ara l'esclusa de Fontserana que ten uèit bacins emb nòu pòrtas. Sul Canal dau Miègjorn, l'esclusa mai importanta es aquela de Sant Ròc, a la sortida de Castèlnòu d'Arri. E n'i a 63 d'esclusas en tot. Laissam partir la penicha, mas farem un autre jorn un viatge sus una autra partida dau Canal dau Miègjorn. Toti li plans e documents nos son prestats per André Autier, un afogat dau Canal dau Miègjorn. Es un ancian pilòt d'avion que presenta de conferéncias e organiza de visitas.